Well si selwer betraff war, setzt sech d'Colette Zolny aktiv fir Leit an, déi op der Sich no enger Schaff sinn. Dat, fir datt dës séier op déi eng oder aner Aart a Weis um Aarbechtsmaart integréiert ginn. Déi passionéiert Hobbygäertnerin an Hausfra ass och Comitésmember vun de Senioren zu Konsdref. Hei am Land ass et ëmmer méi wichteg, eng Aarbecht ze hunn, mat där een dezent liewe kann. E Mënsch, deen op der Sich no enger fester Aarbecht ass oder an engem Mise au travail, soll d'Méiglechkeet hunn no 18 Méint e feste Kontrakt ze kréien. Ouni CDI ass hautdesdaags net méiglech fir e Prêt fir eng Wunneng oder en Auto accordéiert ze kréien. Ech wëll mech dofir asetzen, dass grad allengerzéiend Pappen a Mammen méi Chancen op eng fest Aarbechtsplaz sollen hunn, mat där si finanziell iwwer d'Ronne kommen. Mat der adr kann ech mech fir dëst wichtegt soziaalt Uleies asetzen. Är Stëmm fir Lëtzebuerg, adr.